ni hala ang mo na ekdom sa tisa mi ang kay friends so ang mo tisa mi ang borok ba siya ekdom bomba hindi na kang sa imna je kay pung tisa na friends so friends hello friends ala joto pe se borok ko bar hin jane ka diya sare tama purgai siri pere hin ke ba ang ke purgai siri pere na interi song jang ke borok joto an ko bar hin osare ke tama sesung bere om ha ke kok sa sai ne ke pe friends so kai sa se bere yo ke ba khal khari se bere yo ke ba ang ko ob to joto borok sini ke ba an ko bar hin present Gibani man ya de chikni chameli ke ba ya de chikni chameli Manawang ko Mumbai te Delhi Telang na no ale Mumbai te Delhi Ayama Lekha Tapos ka mahasok sa ninsang kiring sago Good morning, friends. Good morning. You to come to my YouTube channel. Hi. YouTube channel? To YouTube channel ya bile. YouTube channel lang kamo tayo just sponsor to. From baka ang ekdom better na ni hindi friends so from baka ito interest o jaga ang better na ni open baka na friends ang kapo better na ni hindi friends. Hello friends, ang kita muna bere na ni nakol pa jabor ki jot to bere sa ekdom no ko feel ba kaya friends ang sa no bere na ni hindi nakol sa ekdom bor bay